King lingap mu panibala ming bie mi, king lingap mu maligayang San Jose. Namdam ka sa kekami at mamilatan ban kamtan mi ing kapayapan. King Nazaret, kambe ning nuan a Birhen, king Nazaret, maligayang San Jose, Niño Jesus, yang sinese mu king mitmung lugud, tune ka pin talaingat ning sulud. King kasimplian kalulung karpintero, king kasimplian maligayang San Jose, obrang mayap ing depat mu, obrero ning Ginu, obra't panalangin dinaun mu. Maniwala ka king Dios at pangaku na, maniwala ka, maligayang San Jose, maestro ning panalangin, makiramdam ke sa at tuki king aus ning Dios Ibpa. Maestro ning panalangin, makiramdam ke sa at tuki king aus ning Dios Ibpa. Mapilang kapabaluan king pamamuklat ning pisambang maragul. E ye kakalingwan ing pamanyulud face mask patse lulwal o munta pisamban. Magdala kong sariling payung nung sakaling muran o mapali kabang manenaya king pila palub pisamban. Mayap nung magdala ka ring sariling alcohol o sanitizer. Bayu ka lungub pisamban, dumalan kang body temperature check. E ye kakalingwang kuanan ing kekayung contact tracing form. Tukian me ing usher kilub, bang ituru na nung nukarin ka malyaring lukluk. Magdala kang sariling panyulat para king pamamilap ning kekang contact tracing form. Mapilan mung parishioners reng malyaring lungub pisamban. Tukian taya ing physical distancing kilub at kilwal pisamban. Panayan tala ding ushers para aduangan ding kekatamung ain. Ala pang holding hands kabang pangadyan ing Ibpa mi. Antimurin king pamamie kapayapan. Iyatyat la ding aduang gamat o palad para king pamananggap hostya. E la pa mu malyaring uman, apisan, o talnan deng anggang malemahe king pisamban. Kaybat ning misa, e ye kakalingwan ibalik deng kekayung contact tracing form. King lingap mu panibala ming bie mi, king lingap mu maligayang San Jose. Namdam ka sa kekami at mamilatan, ban kamtan mi ing kapayapan. King Nazaret, kambe ning nuan a Birhen, king Nazaret, maligayang San Jose, Niño Jesus, yang sinese mu king mitmung lugud, tune ka pin talaingat ning sulud. King kasimplian, kalulung karpintero, king kasimplian, maligayang San Jose, obrang mayap ing depat mu, obrero ning Ginu, obra't panalangin dinaun mu. Naniwala ka king Dios at pangaku na, maniwala ka, maligayang San Jose, maestro ning panalangin, makiramdam ke sa at tuki king aus ning Dios Ibpa. Maestro ning panalangin, makiramdam ke sa at tuki king aus ning Dios Ibpa. Pangadyan taya ing orasyun king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ani ku alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing kingkas mung amanu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaut ya kekatamu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Ya nasa. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu tamu. Ya nasa. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ing kaladua mi. At ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti, king Ginu mi mu rin Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't mangga man king alang angga. Ya nasa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ya nasa. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu, pakisiguraduan na isulat karing kekatamung contact tracing forms ing kumpletu ampon updated a detalye. Deng kekatamung seat number, pakapaskil la king lalam da ring kekatamung luklukan. Dakal pung salamat. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mitipun tamu pu ngeni, ba tayang samban, purian at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da pu di William Yao, the family of the late Felicidad Manansala, Waldorf and Rosal family, Florentina Alvis, Adier David, Zenaida David, Mendoza family, Roque family, Pangan family, Elaine Mendoza Pangan and family, Engineer Peter G. Nepomuceno and family, Macapagal family, Sanchez family, Pineda family, Sylvia Between. Para king kapasalamatan nang Carl Genesis David. For the feast day of Saint Joseph, thanksgiving for the family of Rene and Luz Estrada. For the sacerdotal anniversary of Reverend Father Rogelio C. Yambao. Para king aldo anibersaryu ning karelang kebaitan, lalung-lalu na kari Reverend Father Joseph Hernandez, Apolonio Gozun, Josefina Rabanal, Josefa Taruk, Divine Grace Taruk. For the physical and spiritual thanksgiving of Apong Pio and Dimang Auring Between and family. Para king kayadwanan da at pamanantabe ning Banal a Espiritu, da ring families and friends of Father Noli, Father Meg, Father Mark, and Father Marvin, HRP staff and mandated organizations, Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sela Puno, Cecilia and Miguel de Castro, Alan and Edna Vitug and family, Francia Mañalac, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, Juan Jose Santa Ana, Seaman Daniel Christian Hart, Noel Manankil, Josephine Gonzalez, Marian Manankil, Marisa Lawingo, Debra Coligan, Milagros Lawingco. Para king malalaguang kapaldanan da di Herminia Reyes, Ashley Maria Calingo Boyle, Emmanuel Buan, Arnel Buan, Richie Pablo, Jonel Lingat, Paul Benedict Manaloto and Alice Espino, George Madriaga. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Teresita Wilkerson, Johnny Uy, Aurora Nepomuceno Valdez, Ricardo Tan, Monsignor Cosme Betuin, Monsignor Andres Betuin, Jose Joaquina Betuin, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, Engineer Pete Tolentino, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, Francisco de Choco, Natividad de Choco, Josefina de Choco Tolentino, Alfredo Chao, Chua Tang Eng, Yao Bun Keng, Edward Yao, Santiago Thay, Antonia Reyes, Maximo Chao, Simeona, Corazon, Josefa, Vicky Manalili, Abraham Tayag, Eugenio II Suarez, Manuela Suarez, Jose Sensing Suarez, Adoracion Tayag, Renato Tayag Sr., Sofia Suarez, Casimiro Meneses, Agapito Meneses, Chito Reyes, Reynaldo Reyes, Juanito Buan Jr., soul nearest to the gates of heaven, Manolito Gueco, Carlito Mendoza, Conrado and Estrella, Edgardo Ermelo Efren Sr., Elizabeth and Bienvenido, Virginia and Apolinario, Lagrimas and Rustico, Juan and Teresa Nepomuceno, Jaime Velasquez, Gorgonio Marquinez, Jose Marquinez Sr., Rene Suarez Dizon, Fernando Tony Cruz, Rolando Obulencia, Victorino Recoban, Felisa Redoban, Eufronio Miguel, Ricardo Bermudo, Victorio Bermudo, Leocadia Bermudo, Felipe Tan, Primitiva Tan, Angelito Tan, Pablo Espiritu, Lucia Espiritu, Juanita Espiritu, Heli Tolentino, Gonzalo Pangilinan Sr., Evarista Pangilinan, Eladio Villa del Rey, Leonida del Rey, Prudencio Mendiola Sr., Wilfredo Pineda Sr., Feliciano Pineda, Virginia Pineda, Jesusa Dionisio, Ezequiel Soliman, Solina Soliman, Jose Aison, Adelaida Aison, Maria Teresa Aison, Luther Luke Bernard Matthews, Jesus Nuki, Gloria Nuki, Juanita Torres, Raymond Cocjin, Jose San Jose, Pablo Reyes, Norma Canlas, Josefina Imang Pining Pinpin, Roberta Pineda, Felix Pineda, Jose Pineda, Orlando Pineda, Artemio Pineda, Ricardo Pineda, Iluminada Dimapilis, Joaquin Dimapilis, Maria Teresa Dimapilis, Remedios Balatbat, Ernesto Angeles, Edgardo Angeles, Renz Brian Marguez, Angelito Dimapilis, Fatima Dimapilis, Fausto Herrera, Ruth Chu, Rufo Malyari, Rosita Malyari, Imelda Cortez, Jesus Malyari, Loreto Tayag, Juanita Tayag, Nelson Tayag, Edelberto Dionisio, Carlos Dionisio, Apung Seslo Marimla, Josefina Pinpin, Josefina da Costa, Rosito da Costa, Erlinda da Costa, Aurora Bernarte, Constancia Siega, Francesca De Choco, Jill Pantig, Wilfredo Pantig, Fortunata Pantig, Mirna Sarmiento, Fortunata Sarmiento, Cecilia Sarmiento, Joe Alfonso, Riza Alfonso, Susan Villaver, Rosario Isabelita Reducto, Lagrimas Pangilinan Swing, Bernard Dizon, Segundo Romeo Lavarias, Jesus Gomez, Marcela Gomez, Reynaldo Gomez. Pangadi tala ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ngening aldo, pagmasusyan taya ing solemnidad nang San Jose, esposo ning Nuan a Birhen Maria, patron ning mabilug a Santa Iglesia Katolika. Ing magmisa tamu pu i Reberendo Padre Nolasco L. Fernandez. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Parangalan taya i San Jose, esposo ning Nuan a Birhen Maria, at ing patron ning mabilug a Santa Iglesia. Parangalan taya. Ing ninuman susuyu kanaku, nganang Jesus, parangalan ning Ibpa kung atyu banua. Nya na pung parangalan taya i San Jose, ing Dios talaga ya ing parangalan tamu. Christocentric tamu pu. Uling ing Dios, king kapamilatan na ning Dios, meging banal ya i San Jose. Nya istung parangalan ming banal ing metung a santo, santa, ing Dios mismu ya ing kekatamung parangalan. Ban kanita lalu ta pang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo, sisian ta pa mu pu ing kekatamung kasalanan, manyawad tamung kapatawaran king Dios. Ginu, ika ing memili kang San Jose, ban matupad ing pangaku mu kang Aring David. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, dirian mung i San Jose ing lumingap keka, ba kaming mika alimbawa king ganap a lugud at kapamintuan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ika ing migkalub kasalpantayanan at kapanayan kang Abraham at kang San Jose. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sa king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, ligaya king Dios king kakatas-katasan, at king yatu kapayapan, karing taung keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, sasamban da ka, paligayan da ka, pasalamatan da ka. Pauli ning maulaga mung ligaya, Ginung Dios, Ari ning banua, Dios Ibpa mayupaya, Ginung Anak a Bugtung Jesucristo, Ginung Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, tanggapan mu ing dalangin mi, tanggapan mu ing dalangin mi. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, pakaluluan mu kami, pakaluluan mu kami. Uling ikang bukud ning kabanal-banalan, ikang bukud, Ginu, ikang bukud kakatas-katasan, Jesucristo, kagum ning Banal a Espiritu, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. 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 Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, pigkatiwala mi ing talapagligtas mi king pamaningat nang San Jose. King saup ding keyang panalangin, manatili ya sanang susuyu ing kekang Santa Iglesia, king Ginu ming Jesucristo. Iti ngan pu aduan mi keka, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu, king kametungan ning Banal Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king kadua nang librung Samuel. King benging ita, ngana ning Ginu kang Natan, "Puntalan me ing talasuyu kung i David, at sabian mu king pasabi ku ing anti kaniti. Aliwa ika ing mitalakad king templung pituknangan ku. Potang mate na ka at mikutkut king kutkutan da ring makatua mu, gawan keng ari ing metung karing anak mung lalaki, at gawan keng matatag ing kayarian na. Iya ing mitalakad king templu para kanaku, at papanatilian ke king kapilan pa man ing tronu nang luklukan. Aku ing maging tata na, at iya naman ing maging anak ku. Nung mikasala ya, parusan keng antimo ing pamamarusa na king metung a tata king anak nang mikasala. Manatili ya ing kekang pamilya at ing kekang kayarian. Manatili ya ing kekang tronu king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Parati kung idalit, O Ginu, ing lugud mung e kukupas, ibalita ku ing katapatan mu king kapilan pa man. Uling alang kayangganan ing lugud mu, ing katapatan mu matatag yang anti ing banua. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Nganang sinabi, ating kasunduan a gewa ku king kakung pinili. Pengaku ku kang David, a talasuyu ku, king ing lahi na kaku yang papanatilian ari kapilan man, at ing kayarian na e ya miwakasan. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Kanaku sabian na, ika ing Tata ku at Dios ku, ika ing talaingat at talapagligtas ku. Parati keng tuparan ing pangakung binye ku at ing kasunduan mi manatili ya. Ing anak nang David, mie ya kapilan man. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Pengaku na ning Dios kang Abraham at king lahi na, king ing yatu maging bandi ne. Miyabie ya iting pangaku, e uli na ning pamamintu nang Abraham king kautusan, nune uli na ning maniwala ya at tinggap neng banal ning Dios. Inya makatalakad ing pangaku king kasalpantayanan, ban makilala king ing pengaku metung yang grasya at babie nang alang bayad ning Dios, at makasadya para karing sablang lahi nang Abraham. E mu karetang mamintu king kasalpantayanan a kalupa nang kang Abraham, tata taya ngan i Abraham, antimo ing sasabian ning kasulatan, pepalirian da kang tatang da ring dakal a bansa. Wa, tata taya ngan i Abraham king arapan ning Dios, nung kenu na binili ing kasalpantayanan na, ing Dios a pepasubling mie karing mete, at mumutus king pangalto da ring bage e sadyang makalto. Agyamang balamu alang kapalirian itang panenaya nang Abraham, menaya ya pa murin at meniwala, at king anting kaniting paralan, milyari ya, tata da ka ring dakal a bansa, antimo ing mipangaku keya kaniting misan. Ding lahi mu maging kasing dakal da ring batuin. Uli na niti, king kapamilatan ning kasalpantayanan, metanggap yang banal king Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Kapalad da retang king templo mu manuknangan, keka magkanta lang kapurian, alang kawakasan. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jacob, ya ing tata nang Jose, a asawa nang Maria. I Maria, ya ing ima nang Jesus, a mayayaus Kristo. Anti kaniti ing pangabait nang Jesucristo. I Mariang ima na at i Jose atin lang pamitanguanan kasal. Bayu ra ikuang mikasal, meyakit king i Maria mabuktut ne. Iti milyari king upaya ning Espiritu Santo. I Jose a maging asawa na metung yang banal a tau. E ne buring misalbag a marine i Maria. Inya binalak nang kawanyanan ya mung lihim. Kabang isipan na ing makanyan, pepakit ya kaya king paninap ing metung anghel ning Ginu, ngana, Jose, a lahi nang David, e ka tatakut balausnan pakasalan i Maria, uling ing kagli na milyari ya king kapamilatan na ning upaya ning Espiritu Santo. Ibait ne ing metung a anak a lalaki, at ausan meng Jesus, uling ya ing magligtas king balen na king pamikasala na. Inyang migising ya i Jose, tiparan na ing utus na ning anghel ning Ginu. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak ning Dios pu kekayu ngan. Ngening aldo iti, pagmasusyan tamu pu ing kapiesta nang San Jose, esposo na ning Nuan a Birhen Maria. Jose, Joseph, ken pung English, buri nang sabian, God adds. Ing Dios atin yang daragdag. Ing Dios pane yang mandagdag. Misan pu king Mexico, king bansang Mexico, ating metung a parokya, ing lagyu na ning parokya San Jose, so Saint Joseph Parish. Oneng ing pari karin aulatan na, obat pane kulang ing kayang income, mayna ya ing parokya. Pane pung deficit, potang lumakad ne ining suput, ding tau ditak la mu babaldug. So makalunus ya pu ing pari, uling ditak la mung babaldug. E naman pu keni ita ne, keni dakal a babaldug. Mengutang ya pu ing pari, bakit ditak la mung babaldug sasaup? Atin pung mig-advise kaya, Father, potang manaral ka, ote me babanggitan i San Jose, ngana. Kabang ing patron tamu. Kaybat pu ing gewa na ning pari, mekiramdam ya ketang sinabi kaya, mig-advise kaya, binili ne pu ing larawan nang San Jose kening lele na kabang manaral ya. Balu yu pu, inyang binili ne king lele na kabang manaral ya, babanggitan yang babanggitan i San Jose ding tau kabang babaldug la, kabang sasabian ne ning kura paroko i San Jose, ding tau alang patugut, babaldug lang babaldug. Aba, it's a miracle. O ita pala ing kulang na, ote ne babanggitan i San Jose. Kaybat inyang ibilin ne, mas magaling yang manaral i San Jose, ngana. Binili ne mu keng lele na i San Jose, ala ya man sinabi i San Jose, pero atno karakal babie ding tau. It is a spiritual story. Potang i San Jose, babanggitan me anting esposo na ning Birhen Maria, dakal pung grasya ing kayang babie. Medyu mililele i San Jose. Atin tamung debosyon karing dakal a banal. Lalung-lalu na pu king Indung Birhen Maria, e no man pu mag-compete den, e? E no man milalaban, ali. Ngaku pin anyang mag-umpisa tamu keng novena, Jesus, Mary, and Joseph, they have only one heart. Potang atin tamung debosyon kang San Jose, e pu mababawas ing king Birhen Maria, lalu pang mikukumpletu, migaganap, maging ganap ing e ganaganap. Inya pin pu, lawen taya, ngaku pin anyang first day of our novena, nanu ing sinabi ku, metung kareng sinabi ku, kailangan, ngana, now is the time to consecrate ourselves to Saint Joseph. Now is the time. Bakit pu? Inyang i Sister Lucia dos Santos, ita pung metung karetang atlung anak, nung nukarin ya pepakit karela ing Birhen king Fatima, ing sinabi na pu oyni, Sister Lucia dos Santos, the final battle between the Lord and Satan will be about marriage and family. The final battle. Potang isipan me pu bakit sinabi na ita. Ing tauling labanan keti king yatu, pilatan na ning Dios at ing demonyo, ya pin ing tungkul keng pamakiasawa at keng pamilya. Bakit pu? Uling ing first battle was about the family. I Adan ampo i Eva. O ita pu ing mumunang labanan. Mesambut la di Adan ampo i Eva. Inya pin, nung mesambut la pu, balamu mesira ing planu na ning Dios king tau, king pamilya. Nya mitabi la lual na ning paraiso, migdusa ing tau, inyang di Adan ampo i Eva, pemintuan de ing diablo, i Satanas, imbes na pamintuan de ing Dios. Lawen yu pu ing bunga na ning disobedience, ne? Pero inyang dinatang i Kristo ing Ginu tamu, mitatag yang metung a pamilya, ya pin ing Sagrada Pamilya, Jesus, Maria, ampo i San Jose. Lawen yu pu, inyang kaybat nang mebinyag Jesus, minta ya king king ilang, king disyerto, king disyerto, ing disyerto lalarawan ne ing bie na ning tau. Atilu kanita di Adan ampo Eva king paraiso. Sagana ing bie, the fullness of life, kayabe deng Dios, di Adan ampo Eva, inya pin kasanting na ning bie king paraiso. Oneng mesira, nya i Kristo, lawen ye pu minta ya king ilang, king disyerto. O ita, ing lalarawan na ning bie tamu, king disyerto, there is no life, there is no water. Water is a symbol of life. Nya minta i Jesus king disyerto, ban kanita karin, pagumpisa na ing bie. God formed the family, but Satan deformed the family, and Christ came to transform the family. Inya pin pu ngeni lawan taya ing pamilya. Ngana, pane ra pung sasabian deng writers, "Consecrate yourselves to Saint Joseph." Inyang 1870, December 8, 1870, 151 years ago, dineclare neng Pope Pius the Ninth na i Saint Joseph, iya pu ing maging patron ning Santa Iglesia, the Universal Church. Bakit pu? So, 151 years ago, mi-declare ne pu i Saint Joseph as the patron saint of the Universal Church. Bakit? Uling kanita linto ya i Karl Marx, the father of communism. I Karl Marx e ya maniwala king Santa Iglesia. Sisiran ne ing Santa Iglesia. Makanyan deng dineklara i Saint Joseph as the patron saint of the Universal Church. Nung i Saint Joseph, iningat ne ing Sagrada Familia, makanyan ya mu na naman ingatan ing Santa Iglesia. Nya pin pu ing mepili. Bakit pu kailangan ta pa ini? E pa sapat ing Dios? Sapat ya pu, pero atin yang babie a santo, ban kanita maging pialimbawanan ya. Saint Joseph is the spouse of Mary. Ya ing asawa ning Birhen Maria. Ya ing ibpa nang talaingat ning Ginu tamu. To save and protect the family, kailangan ding miasawa, lalung-lalu na ing tatang. Tatang, ika ing mag-lead keng pamilya mu. Proteksyonan me ing pamilya mu. Tatang, ika ing haligi nang tahanan. Apusan me i Saint Joseph, nung makananu neng iningat ing Sagrada Familia, ikayung tatang lalung-lalu na. Ingatan ye ing pamilya yu. Proteksyonan ye ing pamilya yu. Turuanan ye ring kekayung anak, ilapit yu la king Apung Ginu ding kekayung anak. Inya pin atyu i Saint Joseph, metung a talasawa, metung a karpinteru, ordinaryung tau, pero meging banal ya. Nya atyu pu i Saint Joseph, ikayung tatang in particular, apusan ye i Saint Joseph. Ninu wari i Saint Joseph? Nanu ing apusan yu karela? Kaya, ngaku wari, ing katunayan mu pu, aliwa mu ring tatang, kailangan itamu ngan, pati na ikaming pari. Nanu la ring virtues nang Saint Joseph? Nanu la ring katangian nang Saint Joseph a dapat tamung apusan? Just the name Joseph, gawan taya pung acronym ing Joseph. J O S E P.H. Joseph. J stands for just. Joseph is a just man. I Joseph metung yang banal a tau. Ing banal a tau, metung yang malugud a tau. Kaluguran ning Dios, kaluguran no ring kaparanan tau. O stands for obedience. S stands for silence and simplicity. E stands for efficacy. P stands for patience, prayerful, and perseverance. H stands for humility. Atilu pu kekayu deni, atilu kekatamu deni. Ing just man, J, mumuna yang dili, ninu ing banal a tau. Ing banal a tau, akit me karetang tutuk king letra. Ing banal a tau, a holy person, a righteous person, is a loving person. Malugud ya. At ing malugud a tau, mapamintu ya, nya O, obedience. John chapter 14, verse 15, "If you love me," nganang Jesus, "you will obey my commands. You will keep my words." S, silence. Simplicity. Ne pu? I Saint Joseph, agyang metung a amanu la ing sinabi keng ebanghelyo, ala ya pung e bubulad, pero mapamintu ya, makiramdam ya, kaybat mamintu ya. Alang salita, puru gawa. Amen? O itamu, salita tanang salita, alang gawa e. Nya magsalita kang magsalita, pero ing magagawan, ala pung malyari. Pasalamatan tamu nung magsalita ya, magsalita ya, mabie ya. Pero e sapat ing magsalita, kailangan ating dapat. Po? Ating dapat, because of his faith in God, he always listens. Makiramdam yang makiramdam. Nya ing prayer, ngaku pu kekayu, mas dakal ing pamakiramdam kesa king pamagsalita. Uling ing Dios, balu na ne ing aduan tamu, bayu ta magsalita e. Ing e tamu balu, ya pin ing keyang kaburian. S, silence, simplicity. Simple ya mu pu i San Jose. E na buring libu-libutad. E, efficacy. Nung nanung atyu kaya, nung nanung sinabi na ning Dios, ane ka efficient. Kasi nung nanung sasabian na, siyempre magsalita ya mu naman gantung galditak siguru. Nung nanung sasabian na ning Dios, gagawa na. Nung nanung daramdaman na, sasabian na. Po? Kaybat P, patience, the patience of Jesus. Kapibabatan na. Patience, matyaga ya, ne po? Matyaga, prayerful ya. P, mapangadi ya. At antimurin, persevering father. Mapibabata ya rugu. Karagul na rugu problema. Puru problema. ing binye na ning Dios kaya. Nya God adds. Nanung binye na ning Dios kaya, nanung digdag na kaya? Digdag ne i Mama Mary, digdag ne i Jesus. Pero kuntoru daragdag me i Jesus, miraragdagan ing kasakitan, ing problema. Kuntoru lalapit ka kang Jesus, dakal pu ing kasakitan. E mu papadagdag ing kekang income. E mu papadagdag ing kekang sweldu. E mu papadagdag ing kekang pibandian. Padagdag mu ing kasalpantayanan mu. Padagdag mu ing lugud mu king Apung Ginu at karing kaparang tau. Padagdag mu ing kekang kapibabatan. Nung makanyan pu, padagdag mu ing kekang pasensya. Nung makanyan, ala pung mikawaning miasawa. Alang mikawani. I San Jose, buri na neng kawanyan, uling mabuktut ning Birhen bayu la miyabe. Pero ne pu kewanyan. Uling mapangadi ya. P stands for patience, prayerful, prayer, and persevering. And H stands for humility. Migpakumbaba ya. Thy will be done. God's will be done, not my will. O ini pu'y Saint Joseph. Sana lalu tayu pang akilala, lalung-lalu na kayung tatang. Bang kanita pusan ya to be like him. Nganang Jesus, nganang Saint Paul, "Imitate me, just I have imitated Jesus." Saint Joseph imitated God. At balu meng balu, nung ninu i Saint Joseph, buri yu pung akilala deng pengari, lawen yu reng anak. Agyang e ko ikit ding pengari, lawen ku la reng anak, akilala ku na la reng pengari. Lawen me i Jesus, akit me ing Dios. Lawen me i Jesus, akilala me i Saint Joseph, akilala me i Mama Mary. Uling i San Jose ampo ing Birhen Maria, ilang tinuru kaya. Ding pengari, ilang tuturu karing karelang anak. Ikayu pu, nanung tiru yu karing anak yu? Pangadi tamu ngening mideklara ya 151 years ago, the patron saint of the Universal Church. At ngeni, December 8 last year, dineclare neng Pope Francis as the year of Saint Joseph. Dinan taya sanang atensyon, Saint Joseph. Pag-aralan taya ing bie na, kaybat pakiapusan ya i Saint Joseph, the head of the Holy Family, the spouse of Mary, the foster father of Jesus, the patron saint of workers, patron saint of the dying, Saint Joseph, pray for us. Amen. Ipasiag tamu pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Espiritu Santo, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalap nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Espiritu Santo, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu king lubus mayupaya at alang anggang Ibpa, ban kapamilatan ning saup nang San Jose, a keyang piniling ganap king katungkulan ning metung a tune ibpa, king pamaningat king keyang anak, pakiramdaman na at pakibatan ing kekatamung kayadwanan. King balang aklis ing pakibat tamu, Ginu, mamaus ke keka. Ginu, mamaus ke keka. Para king Santa Iglesia, ban kapamilatan ding panalangin nang San Jose, a keyang patron at talapaglualu, ding keyang pamuntuk, manatili lang tapat a talaingat ning mistikung katawan nang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Para karing pamuntuk ding bansa, maging uliran de sana ing pamuntuk ning banal a pamilya ning Nazaret. Agad da sanang gagampanan ing adwa ning siwala ring memalen, antimo nung makananung i San Jose, agad nang tutuparan ing kaburian ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Para karing talapagobra at magobra, maging mayap at tapat la sanang talasuyu ning Dios at ning karelang balen. Apagkatiwalan a dake ning panyulung king agrikultura at industriya ning kekatang bansa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Para kekata ngan, maging talataid taya sana at uliran i San Jose, sukad ning bie tamu, ba tayang apangaintuliran mate, antimo ya, king karing takde da ri Jesus, ilang Maria, at akamtan tamu ing bie alang angga. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamaus ke keka. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, ipagkalub mu sana ing kekeng kayadwanan alang-alang kang San Jose, a kekang tapat a talasuyu, kabang pagmasusyan mi ya iting maligaya nang kapiestan, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ba iting kekatamung daun, ing kekatamung tula at kasakitan king bie, matanggap ngan king arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kambe ning alang makapasubaling lugud, i San Jose, iningat ne ing kekang anak a mibait king Birhen Maria. Asuyuan da na ka man sana king kekang altar, kambe ning dalise pusu, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ngening parangalan mi ya i San Jose, birian mu ing miyabe ya king Nuan a Birhen Maria i San Jose, a ayasahan mu king katapatan, ban ating ibpang lumingap king balayan a makayagum king kekang anak. King kayupayan ning Banal a Espiritu, beit ne ning Birhen Maria ing pakamalan mung anak, at para karela meging malingap ya kapamilatan ning pamaglualu na. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming magkanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios mayupaya, mitmu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalumpu mi, pabanalan mu sa deting ain king upaya ning Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, king kekang krusan, pamanyubling me, kinabus mu kami. Ika ing Talapagligtas, ika ing Talapagligtas, ika ing Talapagligtas ning yatu. Inya ngening gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Paciano ing kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo at pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meyaun na bie. Tanggapan mu sa king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ding apostol, at ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Abe-abe, mikakapatad, metung a pamilya na ning Dios, ikanta taya ing Ibpa Mi. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa pu babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika ing mabibie at mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan, peace be with you. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning metung yatu, malunus ka kekami. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem, dona nobis pacem, dona nobis pacem. O ning Ginu tang Jesucristo, ing makaibie tune kapayapan at kaligtasan kekatamu ngan, tanggapan taya uling nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Paganaka pu para king organisadung pamakinabang, ing pari o EMDC ing lumapit kekayu, inya manatili kayu pu kareng pwestu yu. Para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili kayu pung makatalakad at iyatyat la ring palad o gamat. Para karetang e tanggap, malyari ta pung luklud o siklaud king panalangin. Ala na pung magsalita kabang makinabang. Salamat pu. King lingap mu, panibala ming bie mi. King lingap mu, Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, king aldo iti pasiknangan mu kami king kekang sakramento, kabang pagmasusyan mi ya ing kapiestan nang San Jose, ipaglualu meng parati ing kekang Santa Iglesia, at king kekang lugud, ingatan mu ring kalam a binie mu kekami, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Memorare to Saint Joseph. Remember, O most chaste spouse of the Virgin Mary, that never was it known that anyone who fled to thy protection, implored thy help, or sought thy intercession was left unaided. Inspired by this confidence, I fly unto you, my spiritual father, and beg your protection, O foster father of the Redeemer. Despise not my petitions, but in your goodness hear and answer me. Amen. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning malugud a Dios at ding kekayung pamilya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume tana king kapayapan, pakiapusan ya i San Jose. Salamat king Dios. Para apanatilian tamu ing istung laut king bawat metung at metung, pakisabi mi pu, manatili tamu karing puestu at panayan tala ding usherettes. Ituru da pu kekatamu ing istung dalanan palual king kekatamung pisamban. Paganaka mi pu na e la kakalingwan babaldug ding forms king kaun a makakabit lele da ring pasbul. Dakal a salamat pu. O San Jose, ikaw ang tunay na ngaran ng pag-ibig, katapatan at kabanalan. O San Jose, sa iyo nananalangin, ang samo namin sa iyo nawa'y dinggin. Akayin mo kami, ang bayan mong nangangarap. Gabayan mo po ang aming pagsisikap, upang kaming lahat maging karapat-dapat kay Jesus, iyong sinisintang anak. O San Jose, ikaw ang tunay na huwaran ng pag-ibig, katapatan at kabanalan. O San Jose, sa iyo nananalangin, ang samo namin kayo nawa'y dinggin. Akayin mo kami, ang bayan mong nangangarap. Gabayan mo po ang aming pagsisikap, upang kaming lahat maging karapat-dapat kay Jesus, iyong sinisintang anak. Kay Jesus, iyong sinisintang anak. King lingap mu, mu panibala ming bie mi, king lingap mu maligayang San Jose. Namdam ka sa kekami at mamilatan, ban kamtan mi ing kapayapan. King Nazaret, kambe ning nuan a Birhen, king Nazaret, maligayang San Jose, Niño Jesus, yang sinese mu king mitmung lugud, tune ka pin talaingat ning sulud. King kasimplian kalulung karpintero, king kasimplian maligayang San Jose, obrang mayap ing depat mu, obrero ning Ginu, obra't panalangin dinaun mu. Maniwala ka king Dios at pangaku na, maniwala ka, maligayang San Jose, maestro ning panalangin, makiramdam ke sa at tuki king aus ning Dios Ibpa. Maestro ning panalangin, makiramdam ke sa at tuki king aus ning Dios Ibpa. King lingap mu panibala ming bie mi, king lingap mu maligayang San Jose, namdam ka sa kekami at mamilatan, ban kamtan mi ing kapayapan. King Nazaret, kambe ning nuan a Birhen, king Nazaret, maligayang San Jose, Niño Jesus, yang sinese mu.